Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan workshop air limbah Perpamsi tahun 2023 nang diselenggarakan selawas 2 hari ini akan berdampak pada Perumda PAL Domestik Banjarmasin sebagai perusahaan pemerintah kota nang menangani permasalahan limbah di Kalimantan Selatan. Dipilihnya Banjarmasin menjadi wadah kegiatan lantaran di Indonesia ini hanya ada dua kota nang melayani permasalahan limbah domestik. Workshop air limbah Perpamsi tahun 2023 nang diselenggarakan selawas 2 hari, yaitu 21 hingga 22 Agustus 2023 di Hotel Ratan Inn, Jalan A Yani, Pal 5,5 Banjarmasin, akan berdampak pada Perumda PAL Domestik Banjarmasin sebagai perusahaan milik pemerintah kota nang kada hanya menangani permasalahan limbah di Banjarmasin, tapi di Kalimantan Selatan. Direktur Perumda Pengelola Air Limbah Domestik Banjarmasin, Insinyur Endang Waryono, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Jumat 18 Agustus 2023 madahkan, sangat menyambut baik adanya kegiatan ini dikarenakan Perumda PAL Domestik Banjarmasin nantinya akan menjadi studi bagi 40 peserta workshop air limbah Perpamsi tahun 2023. Dipilihnya Banjarmasin menjadi wadah kegiatan, ujar Endang Waryono, lantaran di Indonesia ini hanya ada dua kota nang melayani permasalahan limbah domestik, yaitu Perumda PAL Domestik Banjarmasin wan PAL Jaya Jakarta. Karena Perumda PAL adalah salah satu perusahaan umum daerah yang mengolah air limbah domestik. Nah, ada dua sebenarnya di Indonesia. Yang pertama itu Banjarmasin secara apa, pendirian lebih dulu daripada PAL Jaya Jakarta. Nah, jadi sebagai narasumber juga entarnya adalah Banjarmasin dan PAL Jaya. Ya, jadi yang mengelola perusahaan daerah, karena sebagian besar daripada unit-unit pelayanan terpusat di daerah, UPTD itu, yang belum mempunyai BLUT ataupun Perumda, itu pengelolaannya masih di bawah perusahaan daerah ini, atau sekarang PDAM untuk Banjarmasin, yang lain Perumda Air Minum. Oh, jadi Perumda PAL ini dilibatkan pada dalam acara itu, Pak? Ya, sebagai lokasi studinya. Lokasi studi. Di mana aja, Pak, nanti mereka akan lokasi? Basirih. Lokasi Basirih, dan kemungkinan yang kedua adalah di Pekapuran. Jadi yang akan diperlihatkan pada mereka nanti apa, Pak? Yang instalasi pengolahan limbah tinja, PLT, sama sistem RBC di sini, pengolahan air limbah domestiknya. Endang Waryono berharap kegiatan ini akan berdampak pada keberlangsungan Perumda Pengelola Air Limbah Domestik Banjarmasin.